Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. This is Unité 3, leçon Z. So let's discover together in this lesson some verbs that will be constructed with the preposition de. Okay, so as usual we will work on the pronunciation and see the translation. To approach, s'approcher de. S'approcher de. S'approcher de. To arrive from, arriver de. Arriver de. Arriver de. To be a question of, s'agir de. S'agir de. S'agir de. To be amazed by, s'étonner de. S'étonner de. S'étonner de. To be busy with, s'occuper de. S'occuper de. S'occuper de. To care about, se soucier de. Se soucier de. Se soucier de. To change, changer de. Changer de. Changer de. To complain about, se plaindre de. Se plaindre de. Se plaindre de. To congratulate, féliciter de. Féliciter de. Féliciter de. To depend on, dépendre de. Dépendre de. Dépendre de. To distrust of, se méfier de. Se méfier de. Se méfier de. To do without, se passer de. Se passer de. Se passer de. To doubt, douter de. Douter de. Douter de. To grab, s'emparer de. S'emparer de. S'emparer de. To have an opinion about, penser de. Penser de. Penser de. To inherit, hériter de. Hériter de. Hériter de. To lack, manquer de. Manquer de. Manquer de. To laugh at, rire de. Rire de. Rire de. To leave, partir de. Partir de. Partir de. To live on, vivre de. Vivre de. Vivre de. To make fun of, se moquer de. Se moquer de. Se moquer de. To make the most of, profiter de. Profiter de. Profiter de. To mistake,
se tromper de, se tromper de, se tromper de. To need, avoir besoin de, avoir besoin de, avoir besoin de. To notice, s'apercevoir de, s'apercevoir de, s'apercevoir de. To play, jouer de, jouer de, jouer de. To punish for, punir de, punir de, punir de. To put to use as, servir de, servir de, servir de. To realize, se rendre compte de, se rendre compte de, se rendre compte de. To remember, se souvenir de, se souvenir de, se souvenir de. To reward for, récompenser de, récompenser de, récompenser de. Just for your information, I noticed that I've been forgetting this beautiful accent aigu here. Okay, so remember, we should have here an accent aigu. Récompenser de. To take after, to resemble, tenir de, tenir de, tenir de. To thank for, remercier de, remercier de, remercier de. To use, se servir de, se servir de, se servir de. To want, avoir envie de, avoir envie de, avoir envie de.